surge. Tapos safe man ngunyan ang harong kadaklan, manungod sa destructive buoyin dahil kung matama sa tuwang storm surge, matama sa tuwang uran na magdarang baha, landslide, dahil magaro kita tamaan kang pinakakusog na paros hali mismo sa bagyo dahil dahil kita tatamaan kang sentro pero may epekto sa tuya. Opo. Di ang dapat pala na konsidera ron pigdadangog ta kang marahay tabi Sir Cedric ini mga ma-evacuar tighururon tapasan ining storm surge su lugar na halangkaw an ilibasyon kan daga. Ikadua, sududumanon dang evacuation center primero su identified kan lokal na gobyerno. Ikadua sa mga relatibos ninda na andudumanon nindang harong sumasarig man na daiman halimbawa libre man halimbawa storm surge pero su harong nadudumanan peligroso man sa paros o kaya sa sobrang uran, dipisil man Sir Cedric. Dipisil. Pero itong sukoyan, itong sa mga ang lugar na dudumanan na number 1, elevated yan up to mga 5 to 7 meters above sea level. Opo. Tapos siguro kita. Tapos sa mga harong na day maulag halimbawa paros na day magbaba, mga more or less 190 to 100 kilometers per hour. Malay mo, Romani pa yan sa itong bagyo. Dahil kita nakasiguro mo niya na banggi. Tapos, ang ikatulo, siyempre, dahil tatamaan kang landslide, harayo sa salog na pwedeng tamaan kay flash flood and debris flow, harayo man sa gali kang mayo na pwedeng tamaan kang lahar. Pero, ang mas importante pa, dahil sila magduman, kung dahil sila magduman sa evacuation center na safe, kung sa evacuation center, dapat dahil sila magduman sa crowded. Yan, naputol. Tayo, ipigpapahimay-himay niya to, Sir Cedric, naputol, nagdadayal ako, ano. Pigda-dissect niya to ining orden, tanganing mas makatabang kitang marhay po, ano, sa tuyang mga paraan tabay, ano. Yan, tabata may pig-obserbaran pa kita, inibagang sa pandemic, yan, and yan, naputol baka kung may kahor na si Sir Cedric ano, ta ihaputa pa nga ni kung kita nasa irarom na kan complex disaster. Ano? Digdi po sa Albay. Yan, naputol na sa tuyang apod. O, hindi na sumasagot si Sir Cedric ano. Tibaan may kahuro na. Yan. So, tabi ano? The subscriber cannot be reached. Yan. Please try again later. One more tabi ano. Ikon data so mga tipid calls ta ini so bako ining mga anli. Hindi kitang linya. Sir Cedric, opo naputol tabi so mga kuan kaya ini tipid calls baga. Pig pasensya na po we're using your time tabi Sir Cedric ano. Pig himay-himay ta tanganing sumaibakwar magduman sa tamang lugar na daiman sindaman mapiligruhan. Tapos ang saro pa dyan Pio na gusto kong idagdag. Then hanggang paglingawan ta sabi ko kasi bago kung evacuation center na designated dapat bago crowded na masunod kita sa physical distancing. Pero kung magamit man silang private houses sa mga relatives, siguraduhin nila na sinda bako carrier kang COVID-19 virus or dahil silang dudumanan na pagsususpitsaran na may nag-abot na pwedeng carrier ki virus. Yan, with that tabi Sir Cedric, ma-segue kita ng diit. Are we now officially on complex disaster mode ang Albay? Iyo tabi, Pio, dahil gusto tang salbado kita sa epekto kan bagyo, salbado man kita sa local transmission kang COVID-19 virus. Iyon, oho. So, it's official, Sir Cedric, Albay is now under complex disaster mode because kan peligro na darakan bagyo na igoning baha, igoning paros, landslide, storm surge, as in ining COVID-19. Ayo, tama. Takonde tayang gibuhan tabi Pio, baka nakasalbar kita sa epekto ng kabagyo, pero pag uli tatahali na kita sa pag-evacuar, may bit-bit na kitang another natural, another biological hazard na yung virus darakang COVID-19. Ayun, opo. So, importante, so obserbasyon kan minimum health protocols kung maibakwar pasiring sa mga evacuation centers, face mask, face shields, and how about tabi Sir Cedric, so capability, capacity, kan kada classroom na dudumanan ninda halimbawa mga evacuation centers, ano ang standard ngunyan na ipapasunod nindo? Kung dati 8 to 10 families per classroom, dapat ngunyan 4 sa nagayod, maximum of 5 families per classroom. Maximum of 5
families per classroom. Tama tabi yan. Oho. Ang aning bako sindang crowded na dahil sila nagtudurukutan. Mhm. Regardless tabi Sir Cedric kung ang miyembro kan kada familia sa within that 5 family rule kumpira tabi. Yan, regardless. Pero dapat magkabiresto sinda. Oho. Tabaka kung may makasalak dyan na din nila kabisto, then nila sigurado kung carrier yan o bako. Mhm. Okay. Now, with that, na pinaglimitaran tatabi, Sir Cedric, so kada familia, sa kada evacuation classroom, sa kada evacuation center, kumusta ang capability ta? Igwa daw kitang sufisyente na maakomodar yan agabos? Kulang iyan tabi piyo, maski pa dahil kitang COVID-19, sunodun ta pa ang 8 to 10 families per classroom, kulang manggiraray. Kaya nga ni, pigtutugutan itong pag-evacuate sa mga pribadong harong na pagsadiri kan sa ng mga relatives. Iyan, oho. So are we safe to advise na kung sain sinda medyo kampante na mag-evacuar kung habo sa evacuation center, kung sain sinda kampante mag-evacuar, kamidbid na harong kapartidarios tabi, over? Iyo, pero masunod sila duman sa criteria na sinabi ta kasbago na dapat day aboton kan makusog na dagat, naukol, day tatamaan ki landslide, day tatamaan ki baha, day tatamaan ki lahar. Pagkatapos kaya iyan makasustener sa paros na day mababa sa mga kung signal number 1 kita siguro mga 7 up to 60, pero kung nasa lower limit kita kang signal number 2 pwedeng up to 80 kilometers. Kayang-kaya yan kang kadaklan kang harong. Yan, oho. So uyuan an dapat nindang obserbaran ano. Now, we go duman tabi Sir Cedric sa mga maibakwar sa baha. Sumali ka sa baha. Anong dapat nindang obserbaran tabi? Primero, sensinda anong klaseng baha? Kung floodplain o itong mga lugar na sa pagkapatang low-lying areas na kada pag-uran naglalangkaw duman ang tubig, iyan ang low-lying areas. Iwasan ta iyan based duman sa history kan mga pagbabaha dyan, dapat masalangkaw na lugar ang dumanan ninda. Ikadua, kung flash flood and debris flow, iwasan ninda duman sa mga gilid kang salog. Dahilan ta iyan ang mga posibleng tatamaan ki makaskason asin makusog na tubig hali sa mga taas na parte kang salog. Yan, oho. So, sa landslides naman tabi, Sir Cedric, anong dapat na obserbaran sa madalagan itong sa mga maibakwar hali sa landslide prone areas? Halimbawa sa Tiwi, hali dyan sa Sangay area, pasirang sa sentro kang Tiwi. So dyan sa lugar kang San Roque kang malilipot, dapat duman sa dati na ng evacuation center na pasunod kang local government unit, tapos iba pa dyan na areas na posibleng matamaan ka landslide sa malilipot, mag-evacuar man, aram yan kan mga LGUs. Siring man din sa parte kang Santo Domingo, igwa man kita dyan sa may Salvacion. Kaya pa naman nilang maghali dyan sila sa lugar na may mga slope. Duman sila sa lugar na talagang dain ng posibleng magkaigwang landslide. Igwa man kita dyan sa parte kang Manito, igwa man kita dyan sa may parte kang iba pang lugar kang Albay, bilog na Albay, sa Pulangi, pwede man dahilan ta kung northwest ang direksyon niya, maagi sa may pasiring kang Camarines Sur, pwedeng tamaan pakiuran ang Masaraga, tapos dyan sa may parte kang Pulangi, and then, gabos na mga area sa may slope. Gabos na areas na may bakilid, ano Sir Cedric? May bakilid na bulod. Opo. Sa insinda dapat lugar, mag-evacuar na lugar tabi? Basta itong evacuation center na masunod sila pareho kan sinabi ta kasubago. Takon dyan sa Santo Domingo, Bakakay, baka magduman man sila sa may slope, delikado man sa landslide. Basta, tatamaan kang storm surge, tatamaan kang landslide, tatamaan ki baha, tapos tatamaan ki flash flood and debris flow, tatamaan ki lahat. Iyan ang mga dapat na ingwawon nindang ma-identify based sa mga previous evacuation experiences. Iyan, kukonsidera ron sa mga dati ninda ka itong pig-obserbaran ka nakalis na arog ka ining mga sitwasyon, Sir Cedric. Ano po? No, kaya kung halimbawa mag-evacuate ka hali sa baha, mag-evacuate ka hali sa landslide o sa gilid kang dagat, itong na-mentionar kong 5 itong dapat iwasan, dapat day makalaog duman sa evacuation center. Tasaro ka ito makalaog dyan, day pwedeng gamiton. Kaya mag-coordinate lang sa local government units dahil sa paagi kang local disaster risk reduction and management officers ninda and barangay captains, aram ninda kung saan ang safe na lugar. Opo.
Ining mga ma-evacuate, Sir Cedric, basically, ano ang dapat na bit-bito na gamit tabi buda iba pang dapat na darahon? Go ahead. Ang sendang bitbiton, primero siyempre pagkaon. Kung maluto sinda ki pamanggihan, kung maibakwar sinda antes magpamanggi na sinda. So, iba, itada. Kaya kung maluto sindang pagkaon nindang kakaunon antes mag-evacuar, times 2 na iyan. Tangani, igwa pa sindang balon na kung abuton man silang gutom sa pamahaw, taday pa man sila matawan gayud ki relief. Kung matawan man sila, day man sila na makaluto kaiyan, mag-inot na sila magluto para sa pagkaon nila bago mag-evacuar asin balon, tanganing para sa pamahaw kung magutom sila. Mhm. No arin sinda in kaso mag-agi na so ining peligro. Madali bago kayan, Sir Cedric. Basado sa impormasyon basing sa pag-asa ano sa indong hiling analysis no arin kita makakamate po kan epekto kaining bising. Go ahead po. Bago tabi kayan piyo, igwa pa kitang idadagdag sa evacuation kit. Opo. Dapat igwasin ng mga bitbit na bado na mamara, may plastic na malinig, tapos mamara tanganing. So itong mga bagay na dapat bitbito ninda, yaon sa patusan na dahil madudumog ang laog. Kasabay man dyan, kung delikado ang harong nindang matamaan ki baha or malantopan ng baha, pati sa mga importanteng dokumento, dapat bitbit man ninda yan. Tanganing, pag-abot ninda pag-uli ninda sa harong, kung ano ang bitbit ninda, protektado man giraray. Ang pag-ibakwarta, bako sa nang sa pag-protehir kan sa itong buhay, siring man itong mga importanteng kagamitan na dapat salbado. Sa mga nasa gilid kang dagat, di natabi maghalat na maraot pang sakayan nindo ta. Pagkatapos ng kalamidad, ma-request ki replacement kayan. So, apektado ang pagbuhay-buhay nindo. Kaya, isabay taman yan sa pag-evacuar itong mga sakayan na pigagamit nindo pagdakop kisara. Ay, opo. Sige. Now, we go duman, sir, kung day ka nang idadagdag duman sa mga dapat na bit-bito na gamit buda kaipuhanan, we go duman sa indong analysis, pero basado po sa release kan Pag-asa Bulletin. Go ahead po. Sa ngunyan, ang movement kan Bagyo Baga, consistent na northwest. Pero sabi kan Pag-asa ka Subago, nagluya sila lagi niya, naging 15 kilometers per oras na sana. Kaya nga, ngunyan na bang expected yan. Sa tracking ngunyan na 11 o'clock, garong nasa eastern side na yan kang Sorsogon and Legazpi. Pasisirig sa northwest. Kaya bako pa yan ang pinakaaraning distansya sa Tuya. Ang pinakaaraning distansya kan sa Tuya, abutan pa yan ngunyan na banggi. Jada Banggi. Kung ang reference na ining Legazpi City, Legazpi City ang reference ta, ngunyan pang banggi iyan, takon sa tracking tangon niya na 11 o'clock. Garo, ang distansya kain sa Tuya, mga sobra 300 kilometros dyan na banggi. Maatab na banggi ang epekto kain sa Tuya pag dyan na banggi ang nearest distance. And therefore, kung makalaog kita sa radius niya, dahil lang kung 300 plus kita, and then ang diameter niya 700 kilometers, kung kitang radius na 350, yaw kita dyan sa gilid. Kan kaya na nasa perimeter sa nakita kang gilid kan bagyo, so asahan ta dyan ang uran. Ngunyan, kung makusog yan, ta super typhoon, kung 200 plus ang kusog kayan, kung makalaog kita sa signal number 1, or nasa lower limit kita kang signal number 2, kung bagaman, signal number 1 pag-arari ang declaration, asahan ta ang paros-paros na maka-istorbo sa to, lalong-lalo na din sa may mga gilid kang dagat, na pwedeng mas makusog yan sa peak kang amihan or sa peak kang habagat ang paros kayan. Na pwede nga na yan, kung talagang matsimpuhan tang uro-aran pwede pa yan makatumbak ibatag. Tapos sa mga saradit na harong. Kaya punta talagang mag-evacuate. Maray lamang kung ang peak or ang expected ng oras sa pagtama sa Tuya aldaw. Kaso ang hiro niya, pinaka-aran sa Tuya, maagi sa pagkabanggi, bako sa pagkaaldaw. Ining nag-adang-adang ng kabanggihon tabi, Sir Cedric. Iyan na ining so bagyong ini base sa tracking na pighiling ko digdi sa map sa sa tracking na pigigibo ko plus so pakipag-istoryahan ko sa Pag-asa. Naputol na girara ayan. Ngunyan na banggi po tabi na makakamati kita kaining sawisaw kaining bagyo. Tama, Sir Cedric, ang termino ta.
sawisaw tabi, masasawisawan kita ning diit kan bagyo. Masabisawan kitang liit kayan kundi magbago ang sa iyang direksyon. Ngunyan, kung maghiro pa siyang west-northwest, pwedeng magrani pa sa tuya. Maray lamang, pasalamat kita kayan kung kung dahil niya mamantener ang northwest na mag-north-northwest siya, pwede mag-uro-arayo sa tuya. Okay. Kaso ang tracking mo niyan kapag asa baga northwest. So, pag sinabing nagdo north o west, nagwawala ning diit ang direksyon niya tabi. Nagtitipay siya pasiring sa kung halimbawa nakatindog ka ang payo mo 12 o'clock, ang bitis mo 6 o'clock. Pero ang direksyon niya pasiring iyan sa 10:30. Yan. 10:30 sa relo. Kung hihilingon ta sa mapa kang Pilipinas, ang direksyon niya Sukamot kang relo nakatutok sa 10:30. Yan ang direksyon. Yan, kumbaga nagle-left ning diit ano sir. Okay. Sige. Now, kung ikaw kapatabing gustong idagdag, nasa sa imong oras tabi Sir Cedric, go ahead po. So para sa ngunyan, kay puhanta talaga ang magpasunod ka atong kung ano ang sugo sa tuya, kan sa tuyang chairman, kampilya na si Governor Bichara, sunodon ta tabi, dahilan ta, uulitin ko in-informe kung sasabi, dapat natural law yan. Dahil kita mag-violate. Kapag nag-violate kita ng natural law, susog sa advisory na pinirmahan kang gobernador, ang penalty ka yan, death penalty. Sira ka nangyari ka ito sa ginubatan kang bagyong Rolly. Death penalty ta iparayo kay mala Dios madidiskwento magagadan. Kung storm surge ka, dahil ka makasalbar kung malamos ka. Iyo. Kung landslide man, tamaan ka, makahirak man sa imo, sa paghuna mo sa diri mo, kung kaya mong maghangos sa irarong kandaga. Opo. Na aloyon ka bago ka makuha. Kung makuha ka man, dahil ka nang hinangos. Ining sa tuyang broadcast as we are on air, Sir Cedric, so sa tuyang mga MDR mo sa bilog na albay, nagko ka na, ma-implementar na, maalaon na, madali na tabi, Sir Cedric. Ayun, kasi bago tabi, nagkaigwan na akong instruction sa inda sa pagi kang sa moyang chat room, na sabi nga kang nito, naghiro na dasin na mag-evacuar, sabi kang ginubatan, mahiro naman sila mag-evacuar sa 4 na barangays na critical sa Laharot. Yan, opo. O di sige tabi, Sir Cedric, salamat din maray sa oras and from time to time, ang DCGB po, perming yaon para magtabang po sa Indo. Salamat man tabi, Pio. Sa mga listeners, kay po may tabi ang sa Indong kooperasyon. Thank you so much mga tugang si Dr. Cedric Daef, ang Chief po kang Albay Public Safety and Emergency Management Office. Taon-taon tatawan tayo ng rundown na informasyon ni Sir Cedric, pero inuton ta, isunod ta tulos ang pag-asa sa satuyang special broadcast, ngunyan pong pagkaaga, I'm calling pag-asa Ligaspi, so kamugtakan na kan panahon, igwa na kita digding na resbi sa samuyang Viber group, kundi mas maray po na otoridad tabi mismo, sa tuyang makakahuron, tabi digdi sa tuyang special broadcast sa yan sige yan ta nagkuan mo na so may instruction so PDCC yan Papa Jer mga 12:30 tabi Papa Jer mga 12:30 tabi apa sige thank you opo yan sige yan tabi ta iyan na kan hanap kita ka itong so kontak na sa pag-asa kita ha. Sana makahuron tan pag-asa ngunyan sa kamugtakan na busy busy yung pag-asa. Okay, itong isa. Takonda babasahon ta na lang itong so sa Viber group na ipinagpadala sa to, pero mas maray na igaw po kitang nagkakahuron ta sinda po ang nakaka-analisar ka yan sa pag-asa Ligaspi. Yan, sana makalusot. And ikadua, sana bakante ang sa tuyang dapat na makahuron. Po? Tayo po ini ang importante man ng oras. Subago pa, mamatean, so efekto kan bagyo. Ini ang pigapod na lead time. Digdig ka ipuhanan ng impormasyon kan radyo. Bako itong so, yaon na ngaya, pagharaninas, bako, bago pa man, iyo inan lead time pang bagyo man Very basic bago pa man umabot, iyo ini ang kaipuhanan nakakapag
dirihir The na kita, subscriber cannot be reached. nakakapaabot na kita ng impormasyon. Bako itong ay, nagkibrada na nga ita, dispis na nga kita. Day po, ha? Yan, sige, sandali muna. Yan ang medyo mamundo. Tabisi, an sa tuyang pag-asa. Pero taod-taod po pabilon ta siguro mga alas 12 na. May mga hanap buhay kita. And tatauan taning rundown, ining ipinagpaluwas na direktiba as iniba pang impormasyon ni Dr. Cedric Daep. And we'll call primero siguro ang gobernador kang Catanduanes man taduman ang pinakaran and ikado so iba pang mga MDRR mo niya tudig din na available makahuron ta. And dyan na alas 9 ning pagkabanggi mag-iriba-iba po kita alas 9 ning pagkabanggi sundo na yan na matanga maagahon mako atas so latest kan bulletin ta critical yan dyan na pagkabanggi. Ano po, sige. Mabalik po ang special broadcast. Dyan lang po kamo. Pakaliis kan mga pagirumdom. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Mag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, eropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala man. Joey Salceda,
iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First Sulfate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot, maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo. Kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik
kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 12:05 din pagkaudto. Sa samuya pong duro-diretsong broadcast hanggang kita mga 12:30 ngayon na pagkaudto tabi kasabay ang bilog na tropa. Ako po si Pio Fernandez. Apo dan tagiraray ang pag-asa na tanadangog tana an instruksyon asin an orden kan Kapitolyo Provincial suduman na kita sa kamugtakan kan panahon. Sana po makuang kita makalusot asin maakomodar ringing po ang Pag-asa Legazpi. Yan, tamang-tama naka bilog na sinda kaayang kaitong su bulletin kan bagyong si Bising. Yan, nagri-ring. Okay, hello Pag-asa. Magandang tanghali. Si Pio Fernandez po ng DCGB. We're on air po sa emergency broadcaster. Who's on the line po? Reniel Maguser. Ay, Sir Reniel, marahay na hapon. Okay, unto si Pio tabi ni. We're on air na po sa emergency broadcast. Sir Reniel, primero po, makisuyo kan latest bulletin and mag-oro-istorya kita kan bagyong si Bising. We will be listening. Go ahead po. Okay. Marahay na pagka-ugto po sa inyo, Sir Pio, at tagabos po na taga-subaybay listeners ng ating programa dito po sa inyong istasyon sa Radyo DCGB. Kunin na nga po ang ating latest update patungkol nga po sa ating bagyo na si Typhoon Bising. Ngunyan po na ugto, nagpaluwas kami ng Severe Weather Bulletin number 8 for Typhoon Bising ngayong alas 11 ng April 18, 2021, Domingo po. Si Typhoon Bising nga po, mantinido po ang kanyang kusog kanduros habang ito po ay kumikilos dyan sa may bahagi ng Philippine Sea, sakop ng Pacific Ocean. Habang nasa silangan nga po ito, silangan ng Sorsogon. So base po sa ating datos ngunyan, as of 10 a.m. gamit yung ating available data ng mga satellite images and Doppler radar data, ang bagyo o sentro ng bagyo o mata ng bagyong Typhoon Bising ay nasa 375 km east of Huban, Sorsogon. So sirangan kan Huban, Sorsogon, 375 km. Coordinate 13.3 north, 127.4 degrees east. At ang distance po naman niya sa Legazpi, umaabot na naman ng 400 km east of Legazpi City, Albay. Sa ngunyan, taglay na po ang kusog kanduros pa rin na aabot ng 215 km per hour at may pagbugso naman na 265 km per hour. So, ibig sabihin, malakas nga po, mantenido na sa 215 pa rin po sa kasalukuyan ang kusog kanduros kan bagyong si Bising at itong kusog kanduros ito nananatili po ito as a typhoon category. At sa kunyan, ang kanyang dalagan po is around 20 km per hour, 20 kph po, and then ang direction po nitong bagyong ini ng sangunyan is northwest direction. At tigalaman po natin na si bagyong Bising base po sa aming pinapaluwas na forecast tracking at hanggang sa ngunyan po nung
Sumaglawg nga po ito sa ating PAR. Hanggang sa ngunyan is nananatili po na ang ating bagyong Bising is ang aagihan po nito is nasa dagat Pasipiko, nasa sa tubig, nasa dagat. At ibig sabihin yung landfall scenario po natin, lalong-lalo na sa Bicol at maging sa parts ng Luzon is hanggang sa ngunya naman, hababa pa rin po ang chance na yun, yung scenario na yun na tumama pa o maglandfall pa sa Bicol region at maging sa bahagi ng Luzon area. So nasa dagat lang po natin nakikita yung ating bagyo na si Bising na maagidiging ngunyanal daw sa Serangan kan Bicol region. So far by tomorrow morning 10 a.m. ang forecast position po natin 565 kilometer east of Infanta Quezon. Coordinates po nito 14.6 north, 126.9 degrees east. And then by Tuesday morning, nasa 560 kilometer east of Baler, Aurora. So meaning, by tomorrow morning pa lamang po, alas 10, nasa east of Infanta na siya, ibig sabihin, papalayo na po talaga sa atin sa area ng Bicol region. At nakikita natin na mamayang bukas ng umaga is magno-northward ito. So ibig sabihin, bukas parang umaga, Lunes, unti-unti na pong lalayo ito sa lalong-lalo na dito sa probinsya ng Albay. Itong ating bagyo. So kumbaga ang pinakang ano po talaga natin is ngayong paring araw ng Linggo hanggang bukas po ng umaga ng Lunes, yung pinakang maapektuhan tayo, mararamdaman natin yung epekto ng bagyong Bising poon po at siya na pagka early evening hanggang bukas ng umaga. And then Wednesday morning, nasa 495 km east of Tuguegarao City, Cagayan. Thursday morning, nasa 500 km east of Basco, Batanes. And then Friday morning, nasa 895 km east of extreme northern Luzon. So lahat po ng aking nabanggit ng mga forecast position is nasa dagat nga po. At yung mga distance po. Hello, Sir Reniel. Sir Reniel, naglubog ang signal. Hello. Nako, naglubog yung signal. Sir Reniel. Po, yan, medyo nakataas nga po ang babala ng signal number 2 sa probinsya ng Catanduanes, Northern Samar, Eastern Samar, and Samar. Signal number 1 naman sa Albay, Camarines Sur, Sorsogon, Masbate, Burias, and Ticao Island, and ganoon din naman sa eastern portion ng Camarines Norte. Sa bahagi ng Bisaya, signal number 1 naman ang Biliran, Leyte, Southern Leyte, Northern Cebu, Bantayan, and Camotes Island, Dinagat Island, Siargao Island, and Bukas Grande Island. So yan po ang ating mga signal. So mapapansin po natin halos lahat ng bahagi o probinsya ng Bicol is may nakataas na tropical cyclone wind signal. Signal number 2 ang Catanduanes and the rest of Bicol region nasa signal number 1 except yung ilang bayan po ng Camarines Norte na nasa western Camarines Norte ay hindi pa nasasama sa merong signal. So ngayong gabi, moderate to heavy rains pa rin po ang ina-expect natin na posibleng experience ng Bicol region, malaking bahagi ng Bicol region. Poon niya na pagkahapon sagad sa aga, araw Lunes. And then, ganun din naman po sa kondisyon ng dagat, maalon po tayo at possible ang mga storm surge at ang ating pong wave height, aabot po yan ng 2.5 meters up to 12 meters ang wave height po natin, lalong-lalo na doon sa malapit sa sentro ng bagyo, doon sa kadagatan ng sa open sea ng dyan sa Pacific Ocean, mas karalangkaw nga po ang pag-ukol. So, yan po ang ating piglalauman na maging epekto sa Bicol region. Kung kaya ang ating mga kababayan, pinapaghanda po natin sa maging impact nito, lalong-lalo na sa mga pagguho ng lupa, pagbaha, storm surge, at yung sa kondisyon ng dagat, yung ating mga haralangkaw ng mga pag-ukol. So, yan po ang update ng panahon. Alidigdi sa Pag-asa Southern Luzon, Legazpi City, Daniel Mago Nagulan. Sir Reniel, good afternoon. Opo. Ibababa ko muna ang telepono, tama puputol na naman ini, so limited ko lang 5 meter. Ibababa ko, then maridahil ako tabi, paki ako muna, sige po. Tanganing day kita maputol, nganing day maputol. Kaning Berlo, sige. Aapudan ko giraray si Sir Reniel na Mago kan Pag-asa Legazpi City. Madaisek na niya to, magiging dalagan kaining bagyong si Bising. Yan. Sige, yan na. Nagdadial na tabi ako diyan sa Pag-asa. Si Reniel. Yung Albay, mo lang sa eastern part,
Yung first district saka yung Manito and Drapurato. Yan, opo. Sir Reniel. Yes po, sir. Opo. Si Pio Giraray Tabi, ano. O Yes di, po, sir. sige. Kasubagong alas 10, ang sentro kan Bagyo, sain po ang location, alas 10, kasubago? As of 10 a.m. po, 13.3 north, 127.4 degrees east is around 375 kilometer east of Huban, Sorsogon. Opo. Now, kung ligas pen pag-urulayan, kasubagong alas 10 ning udto, Nasa 400 kilometer east of Legazpi City, Albay. opo. Now, alas 12 na tabi, nagdalaga na sinin mga, ang speed niya is 20 kilometers per hour, ano po? Opo. 20 kph po ang ating speed. O di nagdalagan na siya ning almost 2 hours. Kung ligas pen pag-urulayan, pira na ang distansya tatabi sa Matakan Bagyo. As of press time. Okay, wait lang, sir. O, sige po. As of press time, mga alas 12:15, kung ligas pen pag-urulayan tabi, pira ng distansya ta sa Matakan Bagyo. Tayan kasubago alas 10 ano, okay? More or less, an approximation ni Sir Reniel dyan sa Pag-asa. Iyon na iniyan, kumbaga nearest na kita sa sa real time. 20 kilometers per hour ang speed niya. I-compute na ni Sir Reniel, ano, tanganing matawan taning nagakanigong ladawan. So Takasuba. around po, approximately po natin, sir, is around nasa 380 kilometer east of Legazpi, Albay. Yan. So, ang distansya tangon yan, kung ligas pen pag-ururunan, 380 kilometer, approximate, 380 kilometers, east kan Legazpi, duman kita, ansukol, pasiring sa Matakan Bagyo. Opo. Now, guro ano kadakula tabi ining Bagyo Sir Reniel, so kabilugan niya? Ito po ang kabilugan nito, yung Bagyo sa niyan, yung medyo compact yung yung ating cloudiness is nasa around 700 kilometer ang diameter po. 700 kilometers so kabilugan. So ang kabanga niya is 350 ano? Iya po, 350. So gustong sabihon, sa oras na ini, na alas 12:15, ang distansya ta sa Matakan Bagyo is 380. Sa luwas kita kang kuan, sa luwas pa kita kan lawas kan Bagyo. Opo, sa luwas pa yung kita. mga peri-peri pa lang yung ating nasa luwas tayo ng outer rain band at nasa peri-peri po yung ating probinsya ng Albay. Yan, di na sa luwas kita kan lawas kan Bagyo. Ano po? As of this time po. As of this time, opo. Now, tabi, Sir Reniel, ang pwersa niya, pira tabi? Sa unyan po, 215 kph and gastanas na 265 kph. Makusog ano? Opo, yung doon sa sentro, near the center. Near the center, okay. Opo. So, ano ang posibilidad na kumusog pa ini kung muna sa dagat pa, Sir Reniel? Hindi pa naman po natin niro-roll out yung ganung possibility kasi nasa dagat pa siya at kumbaga favorable pa rin naman yan. Pero base po sa aming outlook forecast naman, nahiling din namin na kumbaga halos ito na rin yung ito na rin halos yung pinaka peak intensity nitong bagyong ito. Itong si Bising, itong 250 na ito, maaaring ito na po yung kasi at yan ang banggi, nahiling natin na kumbaga kung may magpabagbabago man yan, pag-angat, pagtaas, is dapat mula kaninang alas 8 ng umaga hanggang mamaya pong alas 8 ng gabi, doon nakikita ang pagbabago niya kung tataas pa siya. Pero from alas 8 kasi mamaya ng gabi ay hanggang onward is mas hihina na po ito ng bahagya lang. Kumbaga kung ngayon ay nasa 215, possible po na mamayang gabi 210 na lang, ganun. Hanggang bukas ng umaga 200 kph. So unti-unting gradually ma-decrease ang kanyang kusog. Kumbaga itong maghapon na ito ngayon, yung pinaka-peak intensity po ng bagyo. Ay, opo. Malinaw na impormasyon mo, Sir Reniel, fresko. Ini na ang pinaka-peak na kusog ni Bising. Opo. And the succeeding hours, mga taod-taod, sige na maluya na ini. Kung siya na pagkabanggi, alas 8, maluya na ito ng bahagya. Pero gradual lang po. Di naman, kumbaga, unti-unti nga na ating pag-look. Let's say, from 250 ngayon, maaaring at siya na pagkabanggi, maging
200 kph na lang, yun po, or 210 kph. So, unti-unti lang po, gradual ang pagbawas. Yan, gradual. But So, still, makusog pa rin. makusog pa rin. Unti-unting na hindi na babalik, sa ngunya nakita natin na from 215, then to 10 Ratchan at Canabanggi, ma-decrease, is hindi na natin nakikita na tataas pa ang muli. Kasi may epekto na rin po yung ating yung sa may bandang upper level natin sa northeast portion ng Baguio, northern portion ng Baguio, sa upper level natin, which is may mga high pressure tayo dyan at yung ating hangin dyan is medyo dry na sa itaas. Compare dito nasa ibaba sa atin. Iyo. Oho. Aram mo na ihapot ko yan, Sir Reniel, kita baga, kaming mga ordinary person, dahil masyadong hararo na pagkasabot ka yan, pagkaarami, pag nasa dagat pa, talagang kung paborable ang sitwasyon dyan, lalong minakusog pa ang bagyo, antes, ikumpara kung tuminama na sa daga. Inipalan na si Bising, basado sa indong scientific analysis dyan, this is now her peak. Yun ang pinakamakusog niya, and alas 8 taon-taon, diit ng maluya ini. Yes. Yan. Okay, diit ng okay. Ay, salamat sa mahal na Diyos. Ano? Saka at yan po din ang pagkabanggi, since madiit-diit din po na maluya ang kanyang kusog, ganun din po yung kanyang dalagan, mabagal rin po ang kanyang paghiro. Maluya rin po ang kanyang paghiro. Opo. Now, po na siya na pagkabanggi. Kung let's say ngunya na is around 20, maaari pong at siya na pagkabanggi, magiging 10 kph na naman po ang ating paghiro. Hanggang tumatawid dyan sa may Pacific Ocean pa northward. Yan. Kasi nga, yung ating high pressure po dyan sa ibabaw, is yun po yung nakaka-apekto sa atin. So, kaya, kung hindi pa yung ating atmosphere sa upper level sa ngunyan, yung moisture is hindi kasi tulad pag mga panahon ng amihan, abagat, na talagang may humid. Ngunyan po kasi, although local summer kita, medyo ang hangin po natin is warm nga siya pero dry ang ating kasi nanggagaling lang sa Pacific yung ating yun po yung isa sa factor. Now, ang sa iyang speed ngunyan is 20 kilometers per hour and ang direction is northwest. West. Oo. Kung mamantinir niya ining speed and direction niya, dai talaga matama, Sir Reniel, matama o dai sa ano man na parte kan Bicol, ang bilog na lawas kan Bagyo, including Sutahaw, tabi? Okay. Ngayon po, sir, northwest tayo, ang direction. And then, by tonight, nakikita po natin na ang bagyong ito, puon po at siya na Banggi is magno-northward. Northward na. Ibig sabihin, kung ganun po, kung itong northwest direction, kumbaga, kung makita natin sa mapa, toward Philippines, kung pa-northwest, mag-maintain. Pero since ma-northward siya, ibig sabihin, kataas lang siya, wala na doon landmass sa itaas ng Bicol region. Sa katapat ng Bicol region, wala na. Nasa dagat Pasipiko lang siya. So, ibig sabihin, papalayo siya sa landmass ng ating Pilipinas. Although, nasa east of Philippines. Yes. At siya na Banggi, pag nag-northward na po yan, so lalong-lalo nang ganyan po yung start na rin na paglayo ng bagyo sa area ng Bicol region. Opo. Mga anong oras tabi siya northward na ining matuo na siya migo tabi Sir Reniel, makuha na siya right turn right northward na. Mga anong oras po iyan? Okay. Sige tabi. Tanganing maintindihan tang marhay ano po. Taan sabi ni Sir Reniel, diyan na Banggi, northward na ini. Gustong sabihin, minabirik na siya patuo, si Bunjing ng kapartner ko, nasa Salbar, ang Kabikolan. Ano po, ano man na lugar padigdi sa Pilipinas. Mga anong oras daw ini posibleng mag-northward? Ano po? Tasangon yan, ang distansya. Posible po mga alas 10 ng pagkabanggi at siya na Banggi, magno-northward na po ito. Yan. Dito. Oo. Kung sa unti-unti nga malayo sa distance natin sa Bicol region. Pero ganun nga, although papalayo rin siya, pero mabagal naman po ang kanyang paghiro. Yan, maluya ang speed niya. So kung nahiling ninda ang mapa tabi, Sir Reniel, ang mapa kang Pilipinas, nahiling ninda, alas 10 nin pagkabanggi, diit nang mabirik ini patuo, parayo sa Bicol. Ano po? Iyo po. Ang natutumbok niya, kadagatan.
Kadagatan, Yan, kumbaga towards sa Pacific lang. Mhm. Okay. Now, Walang, hindi siya toward landmass of Philippines. yes. Babalikan ta, ang kadakulaan kan Bagyo is 700 kilometers. Ano po, Sir Reniel? Kaya po. And ang kabang akan 700 350. Inuton ta ang albay, tabi. Anong oras tabi, taod-taod, pinakaharani kita, primero, kaya ang distansya ta sa Matakan Bagyo. Anong oras, taod-taod, ang albay, pinakaharani sa Matakan Bagyo, tabi? In-expect po natin na mamayang gabi nga po, pinakamalapit din tayo dahil mula ngayon, tanghali, halos nasa 400 kilometers east of Legazpi, and then so bagong alas, nasa around 380 nga, tulad ng nasabi ko. And then, yung pinakang nearest niyan, Tianabanggi, Mga what time po? Then yung distance ta sa Matakan Bagyo. Albay ha. And then isusunod ta so Catanduanes. May mga paraan tabay pakita sa Catanduanes. Catanduanes an kuan man sa tuyang tatawan man ni nagakanigong at impormasyon. So, posible pa pong tayong at Tianabanggi mga alas 8 hanggang alas 7 hanggang alas 10, yung around 320 or 320 kilometer northeast of Legazpi City, Albay, by that time. Okay. At Tianabanggi. So, Tianabanggi, an approximation nindo between 7 p.m. to 10 p.m., So, 320 kilometers northeast of Legazpi, ang distansya ta sa mata, center of the storm. Center, Now, ang kabilugan kan Bagyo is 700 kilometers, ang kabanga 350 kilometers. Gustong sabihon, alas nagputol na kita Sir Reniel, nagre-redial tabi ako Gustong sabihon kung 320 kilometers kita east of northeast of Legazpi, Sir Reniel. Ayan po, sir. Opo. Gustong sabihin tabi, Sir Reniel, taod-taon na alas 7 nin pagkabanggi, sundo alas 6 nin pagkabanggi, nakalaog kita nin diit sa lawas kan Bagyo. Yan. At yan yung time na sinasabi ko na yun nga, at Tianabanggi, sagod sa aga, yung ating mamamatian ng mga moderate to heavy rain. Yan. At with the times and intense rainfall. Yun, during that time na po yan, although ngayon, pa tayo, kumbaga sabi nga ng karamihan na, sabi may bagyo, pero mapansin nila, wala pa nga naman pag-uran. Pero at Tianabanggi, yan po. Iyon na ini. Hanggang sa magdamag naman po lamang. Yan. Pero bukas naman ang mga gahon, kasi okay na po ulit yan, kasi paangat na po yan at yan ang pagkabanggi. Opo. Northward na nga po. Opo. Pagsapit na nga, sabi ko nga, alas 10, yung pagkabanggi din, northward. Opo. So, unti-unti na rin namang lalayo. Yan. Lalo sa dito. Maliwanag. Sir Reniel, makisuyo pa, Catanduanes. Kadakol kitang paradangog dyan and ining duwang probinsya ang magkataning permi. No arin man sinda tabi pinakarani sa Matakan Bagyo, asin ang distansya kayan tabi kindly, Sir Reniel. Okay, sige. Catanduanes Catanduanes. Yan. Ini an mga reference point ngunyan tabi. And taon-taon ira-rundown ta na ini na sa tuyang pagipaghuron ngunyan kay Sir Reniel na mago. Yan ha. Ang Albay, taod-taod, alas 7 hanggang alas 10, boko mas menos, nakalaog kita, nindiit sa lawas kan Bagyo. Ang distansya ta kaiyan sa Matakan Bagyo, 320 kilometers northeast of Legazpi. Yan. Nakalaog kita ha, taod-taod, makakalaog kita sa lawas kan Bagyo, nindiit. Taan kadakulaan kan Bagyo is 700 kilometers, babangaon ta yan, 350 ang kabanga. Taon-taon alas 7 ang alas 10, ang distansya ta sa Matakan Bagyo, Albay, 320. Okay. Go ahead, Sir Reniel. Mga ganon din pong oras is around nasa naman yan, 260 kilometer east of Catanduanes. Iyan. So, mata, iyan 7 to 10 din po, kung sa oras na yon, yun din po yung pinakang nearest naman sa Catanduanes. Na diferensya tabi, Sir Reniel, sa Albay, Kaya po, yung Catanduanes, talagang yung mga heavy to at times intense ay mamamatian po nila. Tsaka yung sinasabi natin na signal number 2 is talaga may experience po nila. Okay. Yung 61 to 120 km per hour na maximum sustainment. Okay. 61 to 120. Yes po.
kumbaga sa ano na yon, sa range na yon, yung upper limit nung 61 to 120, doon na-experience ko yun ang probinsya ng Catanduanes. Okay. Balikan ta sa Albay, moderate to times heavy and intense rains between 7 p.m. to 10 p.m. An paros dyan tabi na mamatayan ta, pera tabi, Sir Raniel? Sa po. Sa Albay? Kung nantinido kita sa signal number 1, sir, abot lamang naman ng 30 to 60 kph. Yun. At kung sakali man, if ever man, di naman natin na kung if ever mapasama sa signal number 2 ang Albay, sa 61 to 120 naman, nasa lower limit naman ang Albay. Lower limit lang, Opo. If Unlike ever. ng Catanduanes, nasa upper limit siya ng 61 to 120. Kumbaga, sabihin natin ang lower limit. Sa bandang iba, yung kung let's say 61 to 80, yaon duman yung Albay, samantalang yung Catanduanes is possible sa 80 to 120. Ganun. Nasa range po na yun. Okay, napakalinaw. Sir Raniel, salamat din marhay tabi sa imong informasyon from time to time. Yaon man po ang DCGB. Handang magtabang tabi sa inyo sa pag-release ng informasyon. Salamat po, mabuhay. Ingat ka mo. Okay po, wala pong anuman, Sir Pio, at mabuhay rin po ka dyan at sa lahat ng ating mga kababayan na padagos na nag-aantabay ng update natin dito sa Pag-asa. Magandang tanghali po. Thank you so much, Sir Raniel Mago, kan Pag-asa Legazpi, sa tuyong nakahuron. So, yan po ha. Bago kita mag-bye-bye, para mentras, utronta, ang bagyo, tabi, susog sa bulletin numero 8, kasubagong alas 10 na pinag-release kan Pag-asa. Alas 10, ang matakan bagyo, 375 kilometros, istikan Huban Sorsogon, coordinates 13.3 norte, 127.4 east. Kung Legazpi naman ang pag-urulayan tabi, 400 kilometros istikan Legazpi, kasubagong alas 10 iyan, nin pagka-udto. Yan. And ang signal numero 2 nakaitaas sa Catanduanes, and aniba pa signal numero 1 halos gabos na probinsyas kan Bicol nasa signal numero 1 apera kan Catanduanes. Catanduanes numero 2. Ngunyan ang kusog kan bagyo is 215 kph na minabugso nin 265 kilometers per hour. Typhoon category na ini. And sa iyang direksyon, norte-weste, sa speed na 20 kilometro kada oras. Nasa dagat Pasifiko ang direksyon kay ni kung dai po magluluwas o kung dai magliliwat. Dagat Pasifiko ang direksyon, dai po nin tatamaan direktamente kan tahaw kan bagyo sa inman na lugar digdi sa Bicol. Kung mantinido po ini na ining direksyon niya tabi Now, kasubago, sabi ni Raniel, iyo na ini ang pinakamakusog niya. And diit na ining maluya, taod-taod na banggi, mga alas 10. And pag alas 10, basado sa indang analysis, ma-northward na ang direksyon kay ni gusto sabihon, matipay na. Pasiring sa dagat, mas lalong matipay. Tabi? So, iyan po ha, ang pahayag ka ni Sir Raniel na Mago. Ngunyan, ang Albay, pinakaharani kita sa matakan bagyo taod-taod between 7 p.m. to 10 p.m. Ang distansya takaiyan sa matakan bagyo is 320 kilometros norte-este kan bagyo. Yan, okay, kan matakan bagyo. Ang kabilugan kan bagyo is 700 kilometers. So, kabilugan. Tagaro iyan donut o tronta naman. Ang bagyo baga, garo donut na dakulaon na may mata, may luho sa tahaw. Yaon sa ibabaw niya to. Ang kabilugan kan donut naan, 700 kilometros. Kabanga, 350 kilometros. Alas 7, sundo alas 10 taod-taod, ang Albay, ang distansya taduman sa luho sa tahaw kan bagyo 320 kilometros norte-este kan Legazpi. Nyataan kabilugan 700 kilometros ang kabanga 350, 320 kita taod-taod, gustong sabihon nakalaog kita ning diit
sa teritoryo kan Bagyo, diyan alas 7 sundo alas 10 nin banggi. Ang mamatayan tada kayan, moderate to at times intense rains. And kung mamantiner kitang signal number 1, 30 sundo 60 km per oras sanaan sa tuwing mamatayan na paros. If ever na iitaas man sa signal number 2, duman lang kita sa lower limit. Medyo hurababa sana. Bako itong sa kabilugan kan paros kan signal number 2. Mga 61 to 80 kilometers per hour sa nakita kayan. Now, ang Catanduanes naman, ang medyo mas harani sa Matakan Bagyo, taod-taod na magaba ng alas 7, sundo alas 10 nin banggi. Kamu dyan sa Catanduanes, magdangog po. Ang distansya nindo dyan taod-taod, alas 10 nin pagkabanggi, okay, alas 7, sundo alas 10 nin pagkabanggi, 260 kilometers east of Virac. Kaya laog kamo sa Kuangkang Bagyo, lawas kan Bagyo. And sa indong mamamatayan dyan, uran na makusog hanggang intense. Then ang paros, 61 to 120 kilometers per hour. Pagkalapas ng alas 10, iyon na nga niyan, ma-northward na ini, nagtitipay na patuo, pero maluya sa dalagan, kaya diit sa na gradual so pag luya kan bagyong mamamatayan ta. Ano? Iyan tabi, ang pahayag kaan ni Reniel na Mago. Kung dai po magliwat, iyan basado sa latest na monitoring as in sitwasyon dalagan po kan bagyong si Bising. Yan. Kasubagong alas 12:15, kunyan alas 12:35 na, ang distansyata sa Matakan Bagyo is 380 kilometers east of Legazpi. Nasa luwas kita kan teritoryo pa kan Bagyo. Kaya uyan baga, ang panahon ta, bako pang masyadong maurano ba na maparos. Siya po yan ang pinakamalinaw, komprehensibo kayan na pahayag, impormasyon hali po sa Pag-asa Legazpi. Kasubago na dangog taman si Sir Cedric Daep, kanapsi mo, mag-ibakwar na, alauna, sa mga lugar na an sa indong area, aram na nindo ang peligro ha, sa indo, aram na nindo, kamong yaon niya sa lugar nindo. Baha, flash floods, landslides, lahar, storm surge. Pumasiring na kamo sa mga lugar na pinag-ibakwaran nindo na safe, pwede sa evacuation centers or sa mga kapartidaryos. Obserbaran po ang protocols na ipinagpapautob kan Departamento de Salud. Tangunyan po, opisyalmente nang initaas kan public safety, kan APSEMO, na ang albay po nasa irarom na kan pinagapod na complex disaster mode. Ano? Ang albay tabi, nasa irarom na kang complex disaster mode. Gustong sabihon, manlain-lain na peligro, ang sa tuyang pigahang pangunyan, asin dapat na pagprepararan. Ano po? Complex disaster mode. Yan, sa pangarang kabilog na tropa, ako po si Pio Fernandez, padagos kitang mga G, magpreparar asin manarig sa Amang Diyos. Salamat. Alas 9, taon-taon na pagkabanggi, mag-iribanan kita. Salamat, asin Amang Diyos ang magbantay. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na